Ginagawa mo to. Yo. Sabi mo go pala. Yo. Sabi mo go pala. Go pala. Yan. Go pala. Go pala. Yan. Go. Ito naman, ano ito, kapaiga. Gula pa. Kapaiga to. Ka. Yo. Go pala. 5, 6, 7, 8. Abega. Go pala. Ako? Isa pa. Abega. Go pala. Ako. Faster, 5, 6, 7. Abega. Go pala. Ano sabihin doon? 5, 6, 7, Abega. Go pala. Ako. Ito, ginano ko sabihin doon? Last one. Abega. 5, 6, 7. Abega. Go pala. Ako. Ano sabihin doon? Sabihin na mabilis. Hindi ko alam. Sabihin na mabilis. Abega, go pala ako. Ano ano sabihin doon? Sabihin mo nga mabilis. Abega, go pala ako. Abega, go pala. Ito pa. Abega, go pala ako. Ha? Abega, go pala ako. Mabilis? Abega, go pala ako. Abega, go pala ako. Taga mo. Ikaw muna. Abega, go ka pala.